The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghni 25 Vaupi ni 22 zanlei thawng chimnak kan thok ṭhan cang lai. Maruat Vam Bawl ka si. Chinram Hakha peng ah hrambunh in pau dohthlennak ah biatak tein a cawlcangmi CDF Hakha nih Hakha khuapi chungah duh paoh in a cawlcang i tualchung mi thil a chuttu sac palek pahnih cu an tlaih hna i phung he aa tlak dingin tawlrel an timh hna kong CDF Hakha nih nihin April 22 ni ah an thanh. Hakha khuapi ah a ummi sualnak ngei lo tualchung mi hriamnam in a dir on i hramhram in tangka a haltu sac kuttang palek pahnih cu nizan April 21 ni ah khan CDF Hakha nih kan tlaih hna. Tualchung mi fahnak a petu sac chungtel paoh cu CDF Hakha nih dantatnak kan in pek hna lai tiah Chinland Defense Force Hakha nih an langhter. Chinland Council ralkap nih lak i CDF Tonzang nih ukhruainak an kalpi cuahmahnak Chinram chaklei Tonzang khuapi cu sac he a ṭangṭimi Zomi Revolutionary Army ZRA pawl nih an luhhnawh ṭhan caah kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah cun ZRA lei in minung pali an thi i minung paruk hliam an pu tiah theih a si. Chinland Council chungtel CDF Tonzang nih an ukmi Tonzang khuapi cu April ni 20 Easter Sunday ni zinglei suimilam 5 hrawng ah khan ZRA pawl nih an luhhnawh caah Chinland Council ralkap nih an kah hna i kaphnih kar kahdohnak a chuah kong CNF CNA in chimnak nawlngei Salai Ṭhet Ni nih a chim. ZRA pawl nih an rak kan kah caah kan kah ve hna i Tonzang khuapi in hnu an tolh ṭhan. Cu kahdohnak ah cun ZRA lei in minung pali an thi i minung paruk hrawng nih hliam an tuar tiin kan theih. Tedim le Cikha lei ah hnu an tolh ṭhan. ZRA pawl hi sac ralkap nih hriamnam nih drone pawl an bawmh hna tiin kan theih. Atu hi hnu an tolh thai tinak a si lo caah zeitik caan paoh ah kahdohnak a chuak kho ṭhanmi a si tiah CNF CNA in chimnak nawlngeitu Salai Ṭhet Ni nih a chim. A luancia April ni thum zongah khan sac ralkap kuttang ZRA pawl nih Tonzang khuapi luhhnawh in an kah i sac ralkap nih an kah ve hna caah hnu an tolh ṭhan i hnu a tolhmi ZRA pawl nih cun Tonzang peng Nakzang khua le Buangmual khua inn an khangh i a dihlak nawn in a ciam tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Kalaymyo thlanglei le Magway ramṭhen Gangaw khuapi karcural kongah siseh, ramkhel kongah siseh a biapit ngainak hmun a si caah luhhnawh in kan kahnak a si tiah CNF CNA le CDF KKG nih nizan April 21 ni zing ah tuahmi press conference ah CNF CNA in chimnak nawlngei Salai Ṭhet Ni nih a chim. Kale Gangaw kar cu sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih an ukmi hmunram a si caah zalong tein thilri phurh tlonh khawhnak ca zongah a biapi ngaimi strategy lampi zong a si tiah CNF CNA in chimnak nawlngeitu Salai Ṭhet Ni nih a chim. Hi kahdohnak hi a biapi tukmi strategy lampi cung um Magway ramṭhen, Gangaw le Sagaing ramṭhen Kalaymyo thlanglei kar ah a voikhatnak operation a si. Thilri phurhtlunh Phurhtlunh khawhnak ca zongah a biapi ngaimi a si. Hika hmunram dihlak hi sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih an humhakmi a si. Mizapi nih kan theih cio bantukin nikum zongah dothlennak hriamtlai phu hna an nung in mei in an khangh hnanak hmun zong a si. Tualchung mi hna innlo thilri an khanghpiak hna i ralhrial dirhmun in nifatin ṭihphang in an umnak hmun zong a si caah tualchung mi a si caah Tualchung mi hna innlo, thilri le an nunnak a him i zalong tein an um khawhnak ca zongah a biapi tuk. Cun ramkhel lei in sac ralkap nih December thla chungah thimnak tuah kho dingin an i zuamnak hmunram zong a si caah kahdohnak kan kalpi hi a si tiah CNF CNA in chimnak nawlngei Salai Ṭhet Ni nih cun a chim. A liamcia thong Thonghnih 25 February ni 12 ni thawk in Kale Gangaw kar i a ummi sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl sakhan cu Chinram cozah ralkap hna le ṭangṭi phu hna nih an kaih i Kamba nih sac ralkap sakhan Awngtaya Khuathar Khuahlun, Manraw le Cianta khua tiin sac ralkap sakhan panga an lak khawh cang tiah theih a si. Chinland Defense Force Kale Kabo Gangaw zong nih Kale Gangaw karah a tang rihmi sac ralkap. Sakhan pawl, Pyusawṭhi pawl nih an humhakmi khua vialte, Chinram, Sagaing ramṭhen le Magway ramṭhen chung i a ummi sac ralkap sakhan vialte cu dohthlennak hriamtlai phu hna he hmunkhat ah kahdohnak pehzulh in kan kalpi lai tiah April ni 15 zan ah cathanh an rak chuah. Chinram Thantlang peng Zophei ram ah hrambunh in pau dohthlennak ah biatak tein a cawlcangmi Chinland Defense Force Zophei cu nizan April ni 16 khan kum li an tlinnak a si i hi kum li chungah hin ralkap 16 nih ram le miphun caah nunnak an pek. Cu pinah hliam a tuarmi an tam i pumcheu a pemi an um kong CDF Zophei nih nizan April 21 ni ah an thanh. Sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hrambung in a dikmi a hrambung in a dikmi luatnak le zalonnak kan hmuh tiang pehzulh in kahdohnak ah kan i tel lai caah ramchung ramleng i a ummi nih thlacamnak le ngaihchiah chawva in rak kan dirkamh rih u law pau dohthlennak ah nan si khawhnak lam in kan telpi ve u tiah CDF Zophei nih an langhter. Pau dohthlennak kum li chungah an kan dirkamhtu hawi ṭha nan dihlak cungah kan i lawm i nanmah he kutsih in rian pehzulh in ṭuan kan duh ko. Ram le miphun ca nunnak a pe i pumcheu a pemi le hliam a tuarmi vialte upatnak kan in pek hna tiah Chinland Defense Force Zophei nih an thanhmi ah an langhter. Paku ramṭhen Tayawadi peng ah sac ralkap nih ṭacian lio ah an tlaihmi hna mino 47 cu ralkap training sianginn ah an kuat hna kong chungkhar lei nih an chim. April ni 13 ni thokin ṭacian chungah Tayawadi peng i a ummi mino 47 cu sac ralkap nih hramhram in an rawt hna i penguk zungah an chiah hna. Cu hnu ah cun April ni 19 chungkhar lei thawngthanh hmasa loin ralkap training sianginn ah an kalpi hna. Cheukhat cu tangka ciat sing hra kan pe ulaw kan in thlah ṭhan hna lai tiah an hlen hna. Tayawadi peng ah hramhram in mino 47 an rawt hna. April ni 19 zanlei ah ralkap training sianginn ah an kuat hna. Chungkhar lei zong tonnak an kan pe lo i motor pathum in an kalpi hna tiah tlaih a tongmi chungkhar lei nih an chim. Magway ramṭhen Ngape peng January April thla chung kahdohnak ah Major Tiha Aung tel in sac ralkap 63 an thi i Captain Aung Ging Chian le Captain Tingku Tet tel in minung 18 an tlaih hna kong PRA Magway in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. PRA Magway nih kahdohnak an kalpimi January in April thla chung kahdohnak ah sac ralkap 63 an thi i minung 18 an tlaih hna. Thlali chungah hin voi 23 kahdohnak an kalpi i hriamnam zong tam ngai an lak tiah theih a si. Lihninh harton lio i cathanh chuah cu tiah kan thanh lonak a si. Atu cio ah kan thanhnak a si. Sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram bawmh dingah kannih cu hmaidor in kan kal ko lai tiah PRA Magway in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. A luancia March thla chungah khan sac vanlawng le hriamngan ruangah nu 66 an thi i minung 88 hliam an tuar kong Burmese Women's Union nih April ni 16 ah an thanh. Sac vanlawng kahdohnak ruangah nu 50 nunnak a liam i timhciammam tein hriamngan kah ruangah minung panga nunnak a liam. Leiphummi bom lamhsualnak in minung pahnih nunnak a liam i tuksapur thahnawnnak in minung pasarih an nunnak a liam. Meikhangh in minung pakhat an thah i nupa sinak an hmanpi hnu ah minung pakhat an thah. Cu chungah cun minung 24 cu kum 18 tang ngakchia an si tiah BWU nih an thanh. Sac vanlawng kahdohnak ruangah nu 49 hliam an tuar i minung 23 hi hriamngan ruangah hliam a tuarmi an si. Cu pinah leiphummi bom lamsualnak ruangah minung 15 hliam an tuar i hremnak ruangah minung pakhat hliam a tuar. Hliam tuarmi hi minung 88 an si tiah BWU nih an langhter. Myanmar ram i lihninh harton cuahmah ko bu ah sac nih lam phunkip in nuhrin covo an buar i timh ciammam tein thahnawnnak an tuah ruangah nu le nu ngakchia nifatin in an nunnak a liam tiah BWU nih an thanhmi ah an langhter. Mon ramkulh Ceihṭhu peng Ceihṭhu tlangkam i a ummi Kim Mun Chawng khua Kadat tiva ah sac kuttang Pyusawṭhi hruaitu pahnih le an chungle minung 48 cu tualchung hriamtlai phu nih an tlaih hna. Pyusawṭhi hruaitu pahnih telin minung panga cu dantatnak pek an timh hna kong Number 27 strategy in ṭuanvo ngeitu A Min Chun nih April ni 20 zan ah a chim. April ni 15 ah Ceihchu peng Kadet tiva kam i a ummi eidin dawr pakhat ah zu din in aa nuammi Ngiong Pin peng Pyusawṭhi hruaitu U Hlaing Min le a bawmtu U Me Ce telin an chungle minung 48 cu Ceihchu peng tualchung hriamtlai phu nih an tlaih hna. Kan tlaihmi hna lakah Pyusawṭhi hruaitu U Hlaing Min, a bawmtu U Me Ci, U Hlaing Min nupi Ya Min, Pyusawṭhi chungtel U Hlaing Min i a fapa Min Mo U, Pyusawṭhi Caw Caw U le Pyusawṭhi Ting Che zong an i tel. Kan tlaihmi hna minung 48 chungah minung panga cu dantatnak pek dingin pehzulh in kan hren hna i a dang an chungkhar pawl cu a luancia April ni 18 ah kan thlah ṭhan cang hna tiah Number 27 strategy in ṭuanvo ngeitu Emin Chun nih cun a chim. Ceihṭhu peng mipi ralkap nih an tlaihmi hna Pyusawṭhi pawl hi Khamaya 20 Battalion i sac ralkap pawl he i fonh in khuate a khangtu le tualchung mi hna thilri a firtu zong a si. Cu pinah Ngyonglepin peng um sac ralkap Major Nelin he i fonh in tualchung mi mino hna tlaih in Khamaya 440 Battalion sac ralkap pawl sinah a kuatu zong an si caah tualchung hriamtlai phu hna nih hlathlainak an tuah dih hnuah a herh ningin dantatnak an pek hna lai tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.